Yesu mfumu wa antendere adauka. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka la mulungu wachiwiri wa nyengo ya Pasaka. Ndipo lero mayi wathu watipatsa oyera awiri, Filipo komanso Yakobe, kuti tiphunzire m'moyo mwathu. Pakuwayang'ana amene adavomera kuyitana kwa Ambuye, amene Ambuye atanena kuti munditsate, sadachite chidodo koma kuyamba kumtsata Ambuye. Lero Ambuye afuna inu ndine tizimutsatira. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera Akorinto, mutu wa 15 ndime ya 1 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gloria Msisia kuchokera ku St Joseph Kasungu Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu titenga salimo namba 19. Mawu mu mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 14 ndime ya 6 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninso tu abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Ndiwerenga 1 Akorinto 15 ndime ya 1 kulekeza 8. Abale, ndifuna kukukumbutsani uthenga wabwino umene ndidakulalikirani. Mudawulandira ndipo mudakhazikitsapo chikhulupiriro chanu molimba. Mulungu adzakupulumutsani ndi mthenga wabwinowu, ngati musunga bwino mawu ake monga ndidakulalikirani. Popanda kutero, bwezi mutangokhulupirira pachabe. Pajatu mawu aakulu amene ndidakupatsani ndi omwewo amene inenso ndidalandira. Mawuwo ndi akuti Khristu adafera machimo athu, monga malembo anenera. Adayikidwa m'manda, mkucha wake adauka, monga malembo anenera. Motero adaonekera Kefa, kenaka atumwi 12 aja. Pambuyo pake adaonekera abale opitirira 500 pa nthawi imodzi. Ambiri mwa iwowo akalipo, ena adamwalira. Ndipo adaonekera Yakobe, kenaka atumwi onse. Potsiriza, pambuyo pa onse adandionekeranso ineyo, ngakhale ndili ngati mpolo chabe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adamuyankha kuti, Ine ndine njira, ndine choona ndiponso moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera kwa ine. Mukadandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kuyambira tsopano mukuwadziwa ndipo mwawaona. Filipo adati, Ambuye, tionetseni Atatewo, mukatero tikhutira. Yesu adamuyankha kuti, Iwe Filipo, ndakhala nanu nthawi yonseyi, ndipo sunandidziwebe. Amene waona ine waonanso Atate. Nanga bwanji ukuti tionetseni Atate? Kodi sukukhulupirira kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine? Mawu amene ndikukuwuzani sachokera kwa ine ndekha ayi, koma kwa Atate amene amakhala mwa ine, ndiwo amagwira ntchito yawo. Mundikhulupirire kuti ine ndimakhala mwa Atate, ndipo Atate amakhala mwa ine. Kupanda apo khulupirirani chifukwa cha ntchito zanga zomwezo. Ndithu ndikunenetsa kuti amene amakhulupirira ntchito zomwe ndimachita ine nayenso adzazichita, ndipo adzazichita koposa pamenepa, chifukwa ndikupita kwa Atate. Chilichonse chimene mudzapemphe potchula dzina langa ndidzachita, kuti Atate adzalemekezedwe mwa Mwana. Ngati mudzandipempha kanthu potchula dzina langa, zidzachitikadi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera pachiyambi, lero tikuchita chaka cha Filipo komanso Yakobe. We are celebrating the feast of Philip and James. Ndi kuyitanidwa kwawo ndi moyo wawo, nthawi zonse ine ndimanena kuti paliponse pamene tikuchita chaka cha apostoli kapena woyera mu mpingo, zimatikumbutsa zinthu ziwiri. Choyambirira, kusonyeza kuti moyo wathu mu mpingo, moyo wathu wa Chikhristu, moyo wathu pasi pano, choyamba ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. It's a gift given by God. We are given a special task by God. Choncho aliyense akadziyang'ana zoti ineyo ndine mphatso ku dziko lapansi, pamene ndili mu mpingo ineyo ndine mphatso. Whether somebody is happy with me or not, but I'm a gift to the church. You are a gift to the church. We are a gift to each other. Atumwiwa anazindikira kuti zimene ali nazo, zimene akuchita, si za iwo wokha ayi, adachita kulandira. No wonder Ambuye Yesu akamauza ophunzira aja amabwerezabwereza, mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere, mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. You and I, we are a gift. Whatever we have is meant for us to be beneficial to others. Chachiwiri, it's a task. Sikuti timangolandira zabwinozo, sikuti Mulungu anangotisankha kuti tiyimire pompo. Anatisankha, anatipatsa zabwinozo, komano kuti we should reach out to others. Izi ndi zimene tikuona mwa Filipo ndi Yakobe, kuti zimene adalandira upostoli wawo, anapita kukamwaza, anapita kukakokera anthu ambiri ku chipulumutso. Philip atamva mawu a Ambuye Yesu onena kuti unditsate, follow me, adathamanga kukayitana Natanieli. Ndipo sikuti adangomuyitana chabe, chifukwa nkutheka ena afe tidamva kuyitana kwa Ambuye ndipo tikupita kukayitana ena, koma tikukayitana monyinyirika. He, akuti tizipita tuku, he, akuti mwakuti. Aa, adapita mothamanga, mokhutitsidwa. Adakamuza Natanieli, "I say, tampeza ujayu uja Mose adanena za iye, tampeza Mesiya, tiye." Filipo amayitanira anthu ena kwa Ambuye. Ineyo, am I calling others to Jesus, or I'm repairing others, or I'm blocking others, or I'm refraining others kuti asapite kwa Mulungu? Sindinganene ndi mawu kuti bwererani, aa, komatu mwina ntchito zanga ineyo. Wachinyamata wina nkafuna kupita ku nsembe, anati, "Ah, koma zijamapanga Father Damaseke ziji, ine bola ndisapite ku nsembe." Oh, to me if I'm not calling people to God. Inu ndine, aliyense akhale pakalikiliki, achite changu, azinena kuti tampeza, kusonyeza kuti iwe mwini ndi kuti wakhutitsidwa. Chifukwa ngati Filipo sanamve kukoma, sakanatha kupita kwa Natanieli, "Tionetseni Atate." Kenaka akufunsa. Don't grow weary of asking things you are not sure of. Filipo sanachite manyazi kuti, "Ah, ineyo sinditengera kuti ndakhala nawo aphunzitsiwa, koma ndifunsabe, tionetseni Atate." Ambuye ndikukhulupirira kuti amamuyankha akuseka kuti, "Iwe Filipo, ndakhala nanu nthawi yonseyi, bwanji kuti tionetseni Atate? Ona tu ine." Koma you see kuti in the end akuwathandiza, osangoti Filipo chabe, akuwathandiza onse aja kuti amvetse. "Ona tu ine, ona Atate. Chifukwa zimene ndimachita ine, Atate amachita zomwezo, chifukwa ine sindichita chanthu wopanda Atate. Ngati simukhulupirira Atate, khulupirirani ntchito zimene ine ndimachita." Akuwathandiza kuti amkhulupirire Yesu uja. Zonseja zikubwera chifukwa Philip had the audacity to ask for things he's not sure of. Ambiri timapanga zinthu nkumapanga pretend ngati timatha kuzimvetsa, nkumapotoza nazo anzathu. Ayi, Filipo sanatero. Komanso tikayang'ana awiriwa, Filipo ndi Yakobe, atamva kuyitana kwa Ambuye anasiya everything and they sacrificed everything to follow Jesus. Timamvanso pa Luka 18 ndi 28, anasiya zonse. Ndamva liwu laokondeka, laokondeka wanga, iwo aja anasiya zonse ndikumutsata. Bambo Frank amayimba nyimbo zake, anayimba ngati zimenezo. Tikamuyang'ana Yakobe, tikuona ku mtima odzichepetsa, humble service. So munthu wosadzikundikira kuti ine ndikhale mwakuti mwakuti, ayi. Zambiri za iye sizidalembedwe, kusonyeza kuti amatha kugwira ntchito mwakachetechete. In James we see total humility. Ambiri mwa ife tikachita ntchito, nanenanso dzana lija, timafuna aliyense atombere m'manja, aliyense atibwekere, aliyense atiyamikire. The only time imene ambiri timanyasidwa tikamamva mawu achiyamiko ndi pamene that chiyamiko is directed towards others. Kuti ine ndimafuna anthu azingonena kuti inuyo mmatha, inuyo ndi katundu, inuyo mmatere, koma pamene mwina akukamba za ena, mwina basi kankhope kamanyazi amati kagune. Ayi, Yakobe amagwira zinthu mwaphephe, mwapasipasi. Tinanena dzana lija kuti amagwirira ntchito pa back seat, so much so that ngakhale pamene kunali mlandu waukulu woyamba mu mpingo, nkhani ya circumcision, mwamva kuti ndi Yakobe amene anathandizira ku council ya ku Jerusalem kuti zinthu ziyende bwino. Ndi amenenso anatiphunzitsa tikamawerenga kalata yake kunena kuti ntchito zabwino pa icho chokha nzosakwanira, chikhulupirironso pa icho chokha chosakwanira. Ngati ndikunena kuti ndili ndi chikhulupiriro, ndizionetsa ntchito zabwino. Ndi amanena Yakobe, sungamuuze wina kuti apitani mukagone mukafunde, ayi. Tikapempherapemphera, nchifukwa chake mpingo umakangalika kumanga masukulu kuti mukapemphera muchotse umbuli, kumanga zipatala, tikachira ku uzimu tichirenso kuthupi. Sitingangoyimira onena kuti abasi tizingopemphera, tizingokwera mapiri, tizingofula, ayi. Faith must lead to action, love must lead to action. Ndi zimene Yakobe anakhala akutiphunzitsa, anakhala akutilangiza. Sanayimire pompo, anatikumbutsanso kuti ngati wina akudwala mwa inu, itanitsani akulu ansembe abwere adzamdzodze, abwere adzampempherere. Nde timaona nanga si mwina kwina kulibe ansembe, nde anthu amayesetsa translation ija zimene zimasinthitsa kuti anthu kuzibwera mabaibulo achilendo, amakayipotoza kuchotsapo mawu ati ansembe aja, kuyikapo maonena wati itanitsana akulu ampingo. Koma original version, kwa amene amadziwa Greek, ndithu ndi itanitsani ansembe. Yakobe amaphunzitsa zimenezo. Tikuphunzira chani mwa iwowa? Akutiphunzitsa tsono teamwork. Tikayang'ana ophunzira Ambuye Yesuwa, palibe amene amagwira ntchito payekha, amadalirana, anali ndi maluso osiyanasiyana, kutionetsanso kuti Mulungu amayitana anthu aupangiri osiyanasiyana, koma amafuna tikabweretsa maluso athu pamodzi, dzina limene litamandike likhale la Ambuye. Muja zimachitira pakwaya kuti wekha sungayimbe bass, sapo, tenor nthawi imodzi, ayi. Ndamati ena akumaza bass, ena tenor, ena baritone, ena soprano, ena alto, ena akuimba keyboard, ena akumenya ng'oma, timauti ija nkubwera amati harmony, nkumapeza kuti mawu akutuluka bwino. Ndi zimenenso Ambuye Chauta akuyembekeza pamene tikuyang'ana moyo wa Filipo komanso apostolo onse aja, kuti tibweretse maluso athu, tibweretse zabwino zathu pamodzi. Tikazibweretsa nazisalaza, dzina limene lizitamandika ndi la Chauta. Adayankhatu atamva kuti "Follow me." Lero Ambuye akunena kuti timutsate. Tikumutsatira kuti? Mwina ena tidabwerera kalekale. Nyengo ino ya Pasaka ndi nyengo yabwino yonena kuti Ambuye, ndizikutsatani, Ambuye, ndiyenda nanu, Ambuye, ndikhala nanu, Ambuye, mundidalitse kuti nanenso ndikadalitse ena. Ena tu timati Ambuye mundidalitse kuti ena ave mbebe, ena ave mpedzepedze. Ayi, ndizikutsatani Ambuye, koma ndikamakutsatani kandidalitsani kuti nanenso ndiziponyera ena mbuyo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikondwele mbuye wauka, tivine mbuye wauka.